A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Ini apa dah? Wa dilalatul ami ala ba'di afradihi ka'abidi. Dilalatu tadammunen li'anna zaidan al-abda masalan juz'un min jumlatil abidi. Juz'un min jumlatil abidi min haitsu hiya jumlatun. Min haitsu hiya jumlatun. Fahasalal jawabu anil istiskali. Al-Qurafi bi annahu la yadullu bi syai'in minad dilalatis salas. Ala fardin min afradihi li'anna ba'da afradihi lam yudha' lahul lafdu hatta takuna mutabakatan. Hatta takuna mutabakatan. Walaysa huwa juz'an hatta takuna tadammunan wala kharijan hatta takuna iltizaman. It law kharaja ba'duha la kharaja sairuha lil musawati. Fala yabqa lil ami madlulun. Fala yabqa lil ami madlulun wa huwa batilun. Waqad atnabna fi syarhi fi hadzal maqami bi bada'i'it tahqiqati wa ghara'ibil afhami. Jadi penjelasan yang kalewat taulang rumah becut ikut penjelasan tentang masalah dilalah. Dilalah adalah sebagai petunjuk kepada taboh-boh perkara. Adapun yang menjadi titik fokus pembahasan ulama mantiq adalah dilalah lafad yang wad'iyah. Dilalah lafad yang wad'iyah dibagi kepada macam. Yang pertama dilalah mutabakah. Yang kedua dilalah tazammun. Dan yang kelih dilalah
iltizam. Di nyan he macam yang menjadi pokok pembahasan ulama mantik. Jadi heboh dilalah. Jadi kali pegah baru ke ban? Dilalah adalah satu perkara, lewat perkaranya bisa terpahami perkara yang lain. Yang dilalah. Dan dilalah mutabakah adalah ditunjuk taboh lafad kepada makna yang sempurna. Jadi menyaitunyok taboh lafad kepada makna yang sempurna, maka gebuhnan dengan dilalah mutabakah. Itunyok lafad baitun kepada rumah gitu ya. Nya berarti mutabakah. Rumah tu damai lengkap dengan rumah je. Makanya waktu kejadian umat Nabi Musa naga waktu ni perintahkan yuti lumau. Innallaha ya'muru an tazbahu baqarah. Sesungguhnya Allah perintahkan untuk yuti baqarah. Yang pada hai awaknya menyedek di nebut mantek wadanya. Waktu umat Nabi Musa. Hanya ada yang ni lumau ke ban. Karena waktu kun bakaratun ditunjuk secara mutabakah setiap pemantang yang kun lumau. Boh lumau cek, boh lumau rayu, boh lumau pijut, boh lumau tumbon, boh lumau muhai, boh lumau murah. Pokok je setiap yang kun lumau. Mungkin yang ni pemantek kan. Hai bu bab dilalah. Kamat dah kan. Jadi mengenai bab dilalah, dia mau faham ju. Giyuti lumo. Hana ada yang dek lumo yang kiban. Pu lumo yang hantam ya muumah. Pu lumo yang mentang kiban. Karena le hai ti manyang maka gu pu berat tu. Sampai payah bdo lumo yang paling mahayum. Nampak? Lumo kerana ju watek dengan kulit lumo berarti punoh mu. Ditna ni jumlah lumo berarti. Padahal menyatuk di naik bub dilalah. Dumpu lumo murah pijak cik kena lumo kun. Nya kun dilalah mutabakah. Jadi menyaitunya kepada makna yang sempurna itu namanya dilalah mutabakah. Adapun menyaitunya kepada juzuk makna, kan kepada makna yang sempurna. Gini contoh baru. Urang ke pegah, you pegat. You pegat Honda. Ya adalah ban. Ban yang payahkan tahu. Tapi ya ke mana? Honda. Nyan waktu ni pegah ni ya me Honda lun tiat. Bak bengke. Untuk ni ya pegat Honda lun tiat. Kamu? Ya adalah puno. Ban. Berarti yang disebut Honda. Tapi Hondanya bermakna adalah juzuk daripada Honda. Ban. Jadi disebutkan lafaz Honda maksudnya adalah ban. Berarti itunya li lafaz Honda kepada ban Honda. Nyan gebuhnan dengan dilalah tatammun. Apa? Ini nak buat contoh lain nak tahu. Termasuk contoh dilalah tatammun. Bila kita tadi orang ke mana wadanya? Baik kan dek? Lon malim ilmu faraid. Lon malim ilmu faraid. Ibu kahro. Lon malim ilmu faraid bakun. Ikut lagi apa banyak? Berarti menyedron malim ilmu faraid. Tolong jelaskan keban hukum menyemutapat yahne dengan saudara. Apa? Gebegah tu. Hello, nak buka hampomnya.
Tapi pada kun lun malik ni pada secara kandungan, kan termasuk kan geduput tentang hukum nek beserta het tatamon kan? Nyata tatamon turah haji. Tambah kan? Ya benar. Atau metu ipegah le doktor bagi urun sakit. Ipegah doktor nyodron ikun le doktor bagi urun sakit nyodron payah bela nu pajuh vitamin. Ya bela pajuh vitamin. Apa? Enak yang gepula pajuh ada kepala pajuh pakai. Adik gepula pajuh pakai secara kandungan inan kana vitamin kan? Helam pakai kena tengok kena vitamin kan? Dan juga tatamon ni terakhir dia. Kena tatamon. Jadi yang boleh pegang tatamonnya apa? Ditunjuk tabuh lafaz kepada juzuk makna. Kan kepada makna yang sempurna. Ditunjuk lafaz insan cuma kepada makna natik mentong. Atau kepada makna hayawan mentong. Itu namanya dilalah tatamon. Kemudian yang kelih adalah dilalah iltizam. Jadi, dilalah iltizam ditunjuk le tabuh lafaz kepada amrun kharij. Makna amrun kharij, perkara yang di luar daripada makna lafaz. Cuma dia itu lazim bagi makna. Contoh, makna insan hewan natik. Putra mana insan? Hewan natik. Putra mana hewan? Sesuatu yang bisa bergerak bil iradah. Putra mana natik? Sesuatu yang berpotensi untuk berpikir. Al mutafakkir birku kuah. Dia bisa berpikir. Kemudian putra juduk makna je. Hewan menteng atau natik menteng. Enok ditunjuk le lafaz insan kepada makna menerima ilmu. Sehingga urang watai sebutkan insan bila yang terbayang yang menerima ilmu nyan berarti gekun dengan iltizam. Bahkan karena menerima ilmu itu bukan makna insan dan juga bukan juzuk daripada makna insan, tetapi menerima ilmu itu adalah satu makna yang lazim, yang tidak bisa dilepaskan daripada manusia. Apa? Tetapi menerima ilmu bukan makna insan. Maknanya apa? Dalam bahasa Arab, dalam wadah orang Arab, lafaz insan kalau dipakai kepada makna hayawan natik. Berarti yang menjadi makna seutuhnya bagi insan adalah hayawan natik. Adapun menerima ilmu, kemudian pandai membuat bikinan, menjadi seorang utuh. Amalkan? Seorang tukang. Nyan mandum-mandum adalah makna yang di luar daripada makna insan, tetapi dia itu makna yang lazim bagi insan. Apa lagi ada kemput? Ada kemput. Putra makna put. Makna put tentang bilangan put. Kemput kah? Ini maksud orang kemput yang terbayang ketika tersebutkan put genap. Genap bukan makna put. Genap juga bukan juzuk daripada makna put. Bahkan, karena setiap yang genap golom tente put. Tapi setiap put pasti genap. Berarti ketika kita sebutkan put, apabila yang terlintas dalam pikiran kita kepada makna genap, itu namanya iltizam. Berarti ditunjuk le lafaz put kepada makna genap, yang genap itu bukan makna daripada put,
tetapi genap itu adalah makna yang lazim bagi put. Maknanya apa? Setiap bilangan put tidak bisa dipisahkan dengan yang namanya genap. Walaupun ketika dikatakan genap hana mesti berput. Tapi genapnya kan makna daripada put. Faham boleh? Yang kata orang beda. Yang berarti perbedaan antara apa? Mutabakah, iltizam dan tadammun. Ini perbedaan je. Ya benar. Apa ya, Hura? Apa? Hura? La ilaha illallah. Betul enggak? Entah lahir. Kah, turah royo na. Hanya mengampat turahnya. Bermula ditunjuk dilalah lafaz umum ala ba'di afradihi, di atas sebahagian daripada afradnya lafaz umum. Contoh seperti abidi, segala hamba-hambaku. Seperti abidi, segala hambaku. Dilalatu tazammunan, itu dilalah tazammun. Lianna Zaidan, karena bahwa sungguh Zaidan yang hamba. Sidid yang hamba, umpamanya itu satu juzuk daripada kumpulan segala hamba-hamba. Daripada sekira-kira bermula dianya kumpulan, itu kumpulan. Min haisu huwa hiya jumlatun. Maka hasillah jawaban daripada kemuskilan Tunku Qurafi. Maka hasillah jawaban daripada kemuskilan Tunku Qurafi. Dengan bahwa sungguhnya lafaz umum, itu tidak menunjuki ianya lafaz umum dengan sesuatu daripada dilalah yang tiga atas satu farad daripada segala afradnya lafaz umum. Bahkan lianna ba'da afradihi lam yudha lahul lafdu. Karena bahwa sungguhnya sebahagian farad-faradnya lafaz umum itu tidak diwadha baginya sebahagian akan lafaz. Sehingga ada ianya ba'dul afrad itu mutabakah. Sehingga ada ianya dilalah itu mutabakah. Dan tidak adalah dianya sebahagian afrad itu juzuk. Sehingga ada ianya dilalah itu tadammun. Dan tidak kharid. Sehingga ada ianya dilalah itu iltizam. Karena jikalau keluarlah sebahagiannya afrad, niscaya sungguh keluarlah ketinggalannya afrad. Karena bersamaan. Maka tidak kekal bagi lafaz umum oleh madlul. Wa huwa batilun. Dan bermula dianya hana tinggai madlul, itu yang batil. Itu yang batil. Kamu
Ini yang menjadi pokok pembahasan ini, no. Pertama lafaz umum. Lafaz umum. Kah? Ini yang jadi masalah adalah ditunjuk le lafaz yang umum kepada sebahagian afrad, kepada sebahagian individu. Nampak? Contoh. Contoh ini mutut natira urang. Natira urang kanya mutut nalamit. Le lamit kan. Le lah? Lamit. Ini menyatira urang yang le lamit gekun dengan abidi, segala lamitku. Apa? Abidi. Segala lamitku. Maka ini watanekun abidi semua lamitku. Kah? Mari mencakup kepada mandum lamit gopnyan. Tidit tuma tibaka. Tamang mandum kan? Lagi yukun insan. Segala manusia. Tahu segala manusia? Mandum kan? Tidit tuma tibaka. Dalam itamang dalam individu daripada insan. Dah. Begitu pula wate getanyakeun abidi, segala hamba-hambaku. Ini yang menjadi jika masalah ji. Kak. Lafaz abidi, lafaz umum. Kak. Ini lafaz umum pada dasarnya ditunjuk kepada semua individu yang terkandung dalam lafaz abidinya. Jadi mencakup kepada mandum lamit gopnyan. Ini yang jika turah je, bila ditunjuk cuma ke sebahagian. Hoi tamong. Jelas. Pudatamon, mutabakah, iltidam. Oh. Contoh teman tadi. Yang disebutkan abidi. Kak. Tapi abidinya ditunjuk kepada tidit mandum. Apa? Mungkin ada lagi. Mungkin ada orang. Ngonya mungkin nalamit lah. Mungkin nalamit mentertuh roh. Kah? Cuman menyabicara lafaz umum hana batas sebenarnya. Karena menyekata batasi hana ke umum. Nak ke kusurma. Tapi kah tino yo. Ngonya mungkin nalamit le lamit. Kah? Ina wate tersebutkan abidi segala lamit lun. Amalah. Nyat pada dasarnya menyata mufhum kepada makna lafaz yang umum mencakup kepada semua lamit tanpa kecuali. Kah? Ini lafaz abidinya ditunjuk kepada cuma sebahagian individu. Tapakah haju? Lafaz abidinya ditunjuk kepada sidit menteng. Kah? Lafaz abidi, lafaz umum. Tapi menyaitunyok lafaz abidi cuma ke Zaidun. Yang mana Zaidun itu adalah satu individu daripada abidi. Yang menyaitunyok lafaz abidi ke Zaidun manteng. Dilalah pun. Mana pula? Mau lewat. Karena saya tunjuk ke mandum. Jadi nak pegat, nyan berarti ni pegah dilalah tatamon. Yalah tatamon. Gambar ke? Pakon, gambar lah. Kak, alasan. Kak. Pakon nekira kepada dilalah tatamon. Kak. Lianna Zaidan. Lianna Zaidan. Karena si Zid yang menjadi hamba. Umpamanya untuk Zid bukan hindayu. Karena si Zaidun yang merupakan hamba daripada lamit-lamit kuno. Nyan si Zidnya adalah juzuk daripada kumpulan hamba-hamba. Nyan apa? Jadi Zaidunnya tabuh juzuk,
dari kumpulan segala hamba. Ini alasan bakal kena tamon. Kenapa? Menyaitunya kepada makna yang sempurna, mutabakah. Menyaitunya ke juduk, berarti tatamon. Berarti menyalakan lafaz umum ditunjuk kepada sebahagian individu. Kan kemandum. Nyan gepegah nekira kepada dilalah tatamon. Ka, man ratna gekira ke tatamon. Alasan di, karena si Z yang jih merupakan hamba. Ka, nyan si Z nyan nepegah gekira ke juzuk dari kumpulan hamba-hamba. Minesu kumpulan. Hek keleh hamba kan? Juzuk je dah terus si Z. Dia menyelagi kan? Menyaitunya abidi cuma ke si Z mandang. Nyan tatamon berarti. Ke juzuk berarti. Mana ada kena abidi ke mencakup mandum? Mandum. Mandum hamba. Yang itunya oleh abidi cuma ke sidik mentang. Yang kepegah menyaitunya abidi cuma ke sidik mentang-mentang. Nyan berarti gekira kepada tadammun. Ya mana? Apa? Coba. Ka. Fahasalal jawab. Maka berarti menyanyan alasan berarti ka terjawab. Kehasil menjadi sebagai jawaban terhadap kemuskilan Tunku Qurafi. Apa? Karena menyanyi pegah le Tunku Qurafi, kemuskilan yang ditampilkan oleh Tunku Qurafi, beliau mengatakan lafaz umum ditunjuk kepada sebahagian individu lafaz umum. Nyan nepegah legop nyan hanai tunjuk mutaboh dari dilalah yang he. Mutabakahkan, tazammonkan, iltizamkan menan yang nepegah le Tunku Qurafi. Makanya wate buno yang kagak pegah dilalah lafaz umum kepada sebahagian individu daripada segala individu. Contoh abidi, lafaz umum. Itunya le abidi cuma kepada si Z mentang. Nyan gepegah hoi tamong. Pu mutabakah, pu iltizam, pu tadammun. Ni pegah ada mana? Tadammun. Gemi alasan. Ratna getinjau sampai gegak pegah tadammun. Karena si Z yang merupakan hamba daripada tira urang mana? Tidit nyan ngekun pe gekira ke taboh juzuk dari kumpulan hamba-hamba. Ngah mana kan? Berarti itunya le lafaz abidi kepada juzuk daripada kumpulan hamba-hamba. Dia menyelengnya kira tu tatamon. Maka dengan kagak pegah lagi nyan terjawablah kemuskilan yang dipegah le Tunku Qurafi. Yang dipegah le Tunku Qurafi dilalah lafaz umum hanai tunjuk kepada mutapu pun. Mutabakahkan, tadammonkan, iltizamkan menurut Tunku Qurafi. Jika terjawab, kira apa jadi tadammon kira? Ya, benar. Kamu? Makan apa ya? Cuma mempakan gejak pegah hanai damam tahu le Qurafi. Gemel alasannya mau, na alasan. Li anna.
Lianna ba'da afradihi lam yudha lahul lafaz. Alasan yang ne istiskal tungku kurafi karena sebahagian daripada afrad lafaz umum hana gewadha lafaz. Karena baru tadammun dia benar kata kan? Lafaz insan gewadha kepada hewan nate. Ka. Berarti dia nate menteng atau hewan menteng. Ini lafaz abidi. Puna gewadha lafaz abidinya ke Zaidun menteng. Hana gewadha. Hana pakai lafaz abidi kepada cuma ke makna Zaidun. Ka hatta takuna. Sehingga karena hana gewadha takdina gewadha kira kemutabakah. Nya hatta turah hatta. Yang kita free bak mamfi. Sehingga menyatak dina gewadha dikira ke mutabakah. Karena hana gewadha maka hana kira ke nyok gemi alasan pakan hana demang malai. Pakan kebegalaknya mutabakahkan, tadammonkan, iltizamkan pakan malai hana demang. Alasan pun karena menyamutabakah tentu tabuh lafaz yang gewadha kepada tabuh makna yang sempurna. Ino lafaz abidi. Tak, itunya ke Zaidun menteng. Apakah abidi nak pakai kepada makna Zaidun? Hana. Kama. Berarti karena abidinya hana pakai kepada makna Zaidun menteng. Berarti kan mutabakah. Menyadak dia nak pakai, nya mutabakah. Tapi karena hana pakai berarti kan mutabakah. Kata boleh alasan. Nyo alasan bukan malih nama. Kamu? Kata boh. Ini awak terakhir. Walaysa huwa juz'an. Olehnya lam sebahagian afrad itu juga kan juduk. Ya kan? Na abidi lafaz abidi. Lafaz abidi. Ka. Hoidnya abidi. Hoidnya ke sidid. Kita dah kita telah ke sebahagian. Itunya ke sidid. Ka. Ina Zaidunnya nya juzuk daripada makna abidi. Kanji. Dik kada tamam mandi. Ada kaman turah tamam. Itunya li insan ke hewan menteng. Atau ke nate menteng. Menyerumah itunya li rumah kepada tameh menteng. Tameh juzuk daripada rumah. Ina Zaidun yang merupakan satu individu daripada individu abidi bukan juzuk daripada makna abidi. Hatta takuna tatamunan. Sehingga menyata pegahnya juzuk kira ke tatamun. Tapi kon. Makanya hanya kira ke tatamun. Kamu boleh? Awak tu lah. Kamu boleh? Nya berarti alasan pakan balhe hai namo. Yang buka. Kata waktu wala kharijan. Olehnya lam wala kharijan. Sebahagian afrad juga tidak keluar. Naitubit Zaidun daripada abidi. Naitubit Hera kun abidi nya dah tidak dina hamba dan mangrau. Orang kun hamba-hambaku. Naitubit Zaidun daripada abidi. Hera be ka? Jid pudubit Zaidun dari abidi. Lanjut. Hatta takuna menyata pegah Zaidunnya keluar daripada afrad abidi. Sungguh iltizam amrun kharid. Tapi nyoh naitubit. Bahkan hansah berdubit. Karena sebahagian afrad keluar. Maka lain mandum payah berdubit. Karena tamam tu. Tidit tuma dibakam. Lain tamam rajat. Semuanya adalah lamit-lamit. Sidit. Lamit-lamit ku. No? Nyo alasan kurafi. Alasan kurafi. Pakan legopnyan. Legopnyan hana kira kepada balhe ni demong.
Tadammun hana kira, mutabakah hana kira, iltizam juga hana kira. Itu gimana? Kamu boleh? Ka. Menurut pegah, pakon hanasah tak pegah, itu bit sebahagian afrad daripada lafaz umum. Karena sebahagian afrad ka itu bit, lain payah perlu bit it. Lil musawah pakal, kenapa mau nanti kata je? Mandum menjadi lamit ku benar. Maka watak ka itu bit mandum, fala ya beqadil am madlul. Kaku lafaz umum hanali madlul iaitu nyok leji. Orang kan hambaku, hanalim terus. Kanji kah? Kena turah iltizam ke ban? Perkara yang di luar daripada makna. Makanya gebegah dari tunggu kurafi. Balhe hanedamong. Mutabakahkan, tadammonkan, iltizamkan. Madinya alasan kurafi yo yang kada berkata yo. Paham? Wahwa batil dan bermula dia itu yang kabatil. Yang batil lah. Yang lagi apakah dia tunggu? Hana tinggal menepu. Batil. Gambar kan? Ya, waqad atnabna fis syarhi fi hadzal maqam. Dan sungguh kami perpanjangkan dalam syarah kabir pada ini makam dengan kebagusan-kebagusan tahqiq dan yang gharaib, yang langka-langka pemahaman. Ya benar. Jadi kena pegah tentang masalahnya ingin penjelasan yang lebih detail, maka kalih kamu jelaskan panjang lebar dalam kitab Syarah Kabir tentang masalahnya dengan pembahasan yang tahqiq, pemahaman yang halu-halu, pemahaman yang langka-langka. Berarti menyaham memada dengan yang naino, maka nilok dalam kitab Syarah Kabir. Karangan Imam Malawi je. Nah, kita boleh ikut kan? Yang tampilan kan nak tell itu mau kitab Syarah Kabir. Ya benar. Kamu? In bi'aqlinil tuzim. Ilikut kepegat. Ditunjuk tabuh lafad kepada makna yang lazim. Ditunjuk tabuh lafad kepada makna yang lazim, maka namanya dilalah iltizam. Namanya dilalah iltizam. In bi'aqlinil tuzim. Jika dengan akal diiltizamkan. Artinya dianya lazim. Artinya disyaratkan diiltizamkan akan dianya lazim. Artinya lazim. Artinya disyaratkan pada lazim akan keadaannya lazim itu lazim yang zihni. Jadi boleh berapa pino? Karena itu na lazim pada dihin, na lazim pada kharij, na lazim dihin dengan kharij. Ini yang diiktibar pada dilalah iltizam, yang nekira dilalah iltizam apabila lazim pada zihin. Bu lazim ba'akai. Kamu? Nyan baru kira dilalah iltizam. Putra makna lazim dihin
wa huwa ma yalzamu min tasawuri malzumihi tasawwurahu. Oh, tasawwuruhu. Bermula dianya lazim zihin itu barang yang lazim daripada mentasawurkan malzumnya barang oleh mentasawurkannya barang. Yang itu lazim zihin. Kan? Jadi di pembahasannya nyo kabeh ke dalam mutabakah. Ino yang ka fokus ke lazim mah. Na lazim bayin, na lazim ghairu bayin. Intinya apa? Lazimnya adalah perkara yang di luar daripada makna satu lafaz. Tetapi dia itu melazimi bagi makna. Apa? Kamu boleh? Oh, kunisa. Oh, lazim leh. Mana? Pak Wahwa. Mana turah lama? Kah? Nyo makna lazim dihin. Kan nyo lazim le, bukan lazim le. Eno dilalah iltizam. Dilalah iltizam ditunjuk taboh lafad kepada amrun kharij. Amrun kharij. Jadi makna amrun kharij sesuatu yang keluar daripada makna lafadznya. Tetapi dia itu lazim. Punya makna lazim, luzum. Luzum, makna luzum adamul infikat. Sesuatu yang tak bisa terlepas daripada sesuatu yang lain. Entah no. Bilangan put. Bilangan put ino yang hana bisa terlepas daripada bilangan put adalah genap. Apa? Jadi apakah put kan genap? Lanjut. Ya kan? Sehingga setiap bilangan put pasti dia itu genap. Berarti antara put dengan genap tak bisa dipisahkan. Jadi lazim. Lazim. Tapi genap itu bukan makna daripada put. Yang tabal lagi lazim put. Lazim asad bagi berani. Apa? Lazim asad bagi berani. Berani kan makna asad. Makna asad adalah hayawanon muftarish. Yang mana asad? Pada makna asad, makna asad adalah binatang yang menerkam. Antara asad dengan berani nyan ada hubungan. Pada hubungan ni lazim. Karena yang namanya asad tak bisa terlepas ia daripada sifat berani. Berarti itunya lilafat asad kepada berani nyan gebuhnan dilalah iltizam. Bahkan karena berani itu bukan makna asad, kan juzu makna asad, tetapi berani itu adalah perkara yang terikat, yang tak bisa dipisahkan dengan asad. Apa? Yang nyam turah lazim. Ada? Lazim dua. Oh? Kan lau ke terang?
dua janib. Lazim antara malzum dengan lazim. Lazim dua pihak. Ini antara apa? Antara malzum dengan lazim. Hadah malzum. Nanti malzum. Nanti malzumnya makna asad. Melazimi ia akan makna. Contoh itu insan. Makna insan, hewan, nate. Lazim daripada hewan nate menerima ilmu. Menerima ilmu itu adalah perkara yang melazimi bagi hewan nate. Kau makna. Putra makna lazim zihni. Makna lazim zihni itu barang yang lazim daripada mentasawur malzum oleh mentasawurnya barang. Nampak? Nampak leh? Kamu? Coba lazim zihni. Lazim zihni adalah tabuh lazim yang ketika getanyo tasawur malzum. Tasawur malzum. Ketika getanyo tasawur malzum. Tah malzum? Tah malzum. Itu hewan nate. Hewan nate. Ketika tabayang hewan nate, langsung terbayang kepada menerima ilmu. Yang ke lazim pada dihin. Untuk menentu contoh antara genap dengan put. Put malzum. Genap lazim. Kepa lazim pada dihin. Ketika getanyo tabayangkan 4, nyat langsung ju terbayang kepada genap. Tapi genap itu bukan makna daripada put. Putra cik menggenapnya amrun kharij. Perkara yang di luar daripada makna put, tetapi dia itu tak bisa dipisahkan dengan put. Nampak? Yang mereka? Maksudnya memutus letah lazim. Lazimnya yang ke contoh betul apa? Contoh asad. Asad makna je hewan yang menerkam. Hewan yang menerkam malzum. Dah lazim je. Berani. Berani. Adik, beraninya adalah lazim bagi hewan yang menerkam. Berarti menyoh tersebutkan asad yang terbayang kepada berani, nyan gebuhnan dengan dilalah iltizam. Karena berani itu bukan makna asad, tetapi berani itu adalah makna yang tak bisa dipisahkan bagi asad. Bagi hewan yang menerkam maksudnya. Kampung? Taki oleh maldum. Malzum. Kamu oleh ini? Wa yusamma laziman bayyin bil maknal akhas. Yang nama aja. Dinamakan akannya lazim zihin akan lazim yang bayyin bil maknal akhas. Yang nama aja.
Lazim bayin. Gimana lazim bayin? Lazim yang jelas. Untuk lazim antara dua perkaranya jelas. Gimana jelas? Tanpa membutuhkan dalil untuk mengatakan keduanya lazim. Enak ketika ada kelput. Entah apa? Seperti zaujiyah lil arba'ah. Seperti genap bagi put. Put malzum. Genap lazim. Kah? Kita nak lihat mana? Kita turah lazim di mana? Ketika tabayang put, ketika tabayang malzum, put. Ketika tabayang put, langsung terbayang genap. Kah? Kamu boleh? Untuk tajak pegah lazim put dengan genap, nak perlu bukti? Nak perlu? Nak perlu bukti? Tidak dalil, dah bukti putnya genap. Nak perlu? Yang ke dengan lazim bayin. Untuk na lazim yang hana bayin. Menyelazim yang hana bayin untuk mengatakan kedua-duanya lazim butuh dalil. Lazim tapi boleh dalil, boleh bukti. Apa? Makanya kan lazim bayin. Bayinnya apa? Lazim yang jelas. Kamu? Enggak buat turah aja. Lagi, mak dengar. Mohon dah. Berarti yang memberi yang tah lazim. Lazim tah genap. Genap lazim. Put malzum. Tapi setiap put kapasti genap. Setiap genap golongan put. Oh, tak pegah put. Ketika tabayang put, langsung terbayang kepada genap. Berarti genapnya kan ke makna put. Kau mana put? Put mana put? Genap kan? Kena genap nak mesti put. Berarti putnya kan bukan makna daripada put, tapi putnya lazim kepada genap. Ya, bang. Nemu-nemu itu lah. Bangga. Wa takhsisul lazim zihni bil lazim bayin bil makna al akhas istilahun li ba'dil mantiqiyin. Wa ba'duhum yutlikul lazim az-zihni ala a'am min hada. A'ni ma laysa laziman fil kharid faqat. Belum. Apa tu? Dah kot.
Dan bermula mengkhususkan lazim zihni dengan lazim yang bayin bil maknal akhas, itu istilah bagi sebahagian ulama mantik. Dan bermula sebahagian mereka ulama mantik itu mengitlakkan ianya sebahagian akan lazim zihin atas yang lebih umum daripada ini. Aku kendaki ma laisa laziman fil kharid fakat. Barang yang tidak ada ia itu lazim pada kharid saja. Kah. Bono ke pegah? Bono baru kekira ke dilalah iltizam apabila lazim ba'akai. Lazim dihin. Kah? Lazim di? Bertindak na lazim pada dihin. Na lazim ba kharij. Na lazim bandua. Lazim dihin dengan lazim pada kharid. Bono yang kana khusus lazim dihin khusus lazim bayin bil makna al-akhas. Yang nama aja. Lazim dihin. Ka, ngepekari nak watak sisul lazim. Gejak khusus lazim zihin dengan lazim bayin. Nyan adalah istilah sebahagian ulama mantik. Apa? Berarti le ulama mantik tentang masalah lazimnya na berbeda pendapat lo. Sebahagian ulama mantik gepegang istilah lazim zihin cuma kepada lazim bayin. Tapi le sebahagian ulama mantik yang lain lazim zihin umum. Hanam ceh bayin. Pokok di arti nama ke lazim pada kharid yang lazim zihin. Kanya doa pada lazim pada kharid dengan lazim pada zihin. Hah? Apa dah? Menyelazim pada kharid, lazim pada alam nyata. Tetapi tidak lazim pada akal. Contoh. Contoh mutu contoh aa. Gagak. Gagak hitam. Kah? Nah gagak yang putih. Hah? Hana kah? Hana. Berarti apa? Fil kharid. Di realita di lapangan, setiap gagak pasti hitam. Lazim ke? Hitam. Nggak mau? Nggak. Berarti lazim antara gagak dengan hitam itu namanya lazim kharij. Apakah lazim kharij? Karena memang pada alam nyata setiap gagak pasti hitam. Dan hana tak perdapatkan gagak yang warna kenitam. Tapi lam ule gedanya, lam dihin gedanya, bisa untuk memikirkan, bisa untuk membayangkan nya warna pulain. Hanam hitam. Laule na apa? Laule tanya. Tapi secara alam nyata, setiap gagak pasti hitam. Nyan berarti gekut lazim kharij. Lazim pada kharid. Nyan menyelazim pada kharid lagi nyan. Hana nekira ke iltizam. Dalam istilah ulama mantik. Karena ulama mantik, wate gekun dilelah iltizam, bu lazim ba'akai. Menyelazim cuma pada kharid, hana kira. Apa? Dia dah pegang tahu ke. Bang. Tahun nampu. Nyangka apa? Ini kilana. Jadi, sebahagian istilah ulama mantik, sebahagian ulama mantik berarti mengkhususkan lazim dihinnya cuma kepada lazim bayin.
Tapi sebahagian ulama mantik yang lain lazim zihinnya umum. Kenapa umum? Pokok di yang kan kharid. Buh bayin adalah kan bayin. Tetap namanya lazim zihin. Yang menurut istilah sebahagian ulama mantik yang lain. Ya, benar. Kamu walhasil macam tu. Dan bermula kesimpulan itu bahwa sungguh bagi mereka ulama mantik fi taksimil lazim pada membagikan lazim tarikaini itu ada dua tarik. Dua boh jalan dalam membuat pembahagian lazim. Nya bukan kesimpulan. Maka setelah kana pembahasan, nyecak kesimpulan yang bahwa para ulama mantik dalam membuat pembahagian lazim dua boh tarik. Dua boh jalan dalam gepegat pembahagian lazim. Apa? Yang kata boh. Al-awwalu. Bermula tarik yang pertama. Bermula jalan yang pertama itu bahwa sungguh lazim. Itu terbagi ianya lazim kepada lazim pada dihin dan pada kharij hal keadaan beserta. Yang gefun. Kamu? Kita contoh. Seperti berani bagi asad. Dan kepada lazim pada dihin mantong. Seperti basar melihat lil ama bagi buta. Dan kepada lazim pada kharit mantong. Seperti hitam bagi gagak. Ya ampun. Kau ni kupol dia. Tarik yang pertama adalah ni pegah lazim. Yang lazim le. Lazim terbagi kepada leh macam. Lazim terbagi kepada leh macam. Yang pertama lazim pada dihin, lazim pada akai, beserta lazim pada kharid. Apa? Jadi, ba akai lazim, ba kharid juga lazim. Kita contoh. Lagi berani bagi asad. Pada alam nyata, setiap asad pasti berani. Yang alam nyata. Sehingga berani itu tidak bisa dipisahkan dengan asad. Dan juga dalam akal katanya, takun asad juga kepada berani. Apa? Yang berarti akun dengan dilalah lazim secara dihin, lazim ba'akai katanya, dan juga lazim pada alam nyata. Berarti itunya lafaz asad kepada makna berani itu namanya dilalah iltizam. Karena berani bukan makna daripada makna asad, tapi berani itu adalah perkara yang lazim bagi asad. Lazim pun lazim pada akal beserta lazim pada kharij. Kerana hanya tak mikir tentang asadnya hana berani. Karena yang namanya asad pasti
Berani. Kemudian yang kedua. Yang kedua lazim pada dihir mendam. Yang kedua lazim pada dihir mendam. Bakai mendam lazim. Bakharih na lazim. Contoh. Seperti lazim melihat bagi buta. Yang telah turah. Nyekan orang buta kemalon. Nyan wate gebuh contoh lazim pada akal mentong. Nyo dia ke apa? Lazim cuma bakal mentong. Dia menyebab kharit. Hana lazim. Ino antara buta dengan melihat. Buta dengan melihat di alam nyata dua-duanya hana bisa mutapat. Ya kan? Buta tidak bisa berhimpun dengan melihat di alam nyata. Berarti antara buta dengan melihat adalah kedua-duanya tidak lazim pada kharit. Saling bertolak belakang antara melihat dengan buta. Man ino keban getinjau. Keban cara getinjau sehingga gejak buh contoh. Gejak buh contoh lazim pada akal menteng. Basar lil ama. Yang nama teh maldum leh. Dah maldum. Nama teh maldum leh. Jadi ama bagi basar bagi ama yang menjadi malzum. Yang menjadi malzum adalah amyun ama yang malzum. Yang malzum. Buta yang sebagai malzum. Basar lazim. Man keban cara mufhum. Lazim kemalan bagi buta. Lazim di mana jadi anjing? Getanyo yang tu mikir makna buta, baru bisa getanyo pikirkan apa itu buta, harus getanyo temikir le kemalan. Nyan makna lazim ba akal. Nampak? Toh? Ino mesti tahu itu. Getanyo ingin tak pikirkan apa itu buta. Buta mana buta? Ino nyo wayo. Benar menyebab alam nyata buta dengan melihat kedua-duanya saling berseberangan, saling bertolak belakang. Hana mungkin lazim dua menyebab alam nyata. Tapi dalam dihin, baakai kemalan lazim bagi buta. Ratna lazim kemalan bagi buta. Dik buta sebagai malzum, kemalan sebagai lazim. Ratna lazim ji. Karena getanyo ketika ingin mengetahui apa itu buta, segolam tak tepu makna buta, le getanyo payah tak tepu le putra makna kemalan. Berarti hana bisa getanyo tuoh pu ya kun buta, menya getanyo han tak tuoh pu ya kun kemalan. Lazim ba akai dan yang wadi. Pakal kan? Karena wate gepegat definisi buta adamul basar amma min sya'nihil basar. Buta mana buta? Makna buta hana kemalan. Hana kemalan. Hana hidup kemalan, bak taboh dat yang na potensi kemalan. Yang na tabiat kemalan. Manusia na tabiat kemalan. Binatang na tabiat kemalan. Ino buta mana buta? Ino mesti contoh batai. Tahkun batainya buta. Hanta. Karena pada batai hana tabiat kemalan. Ino yang kekun buta adalah pada taboh zat min sya'nihil basar. Buta tak ada buta. Makna buta adalah adamul basar
amma min sya'nihil basar. Hana kemalon ba taboh dat yang na tabiat kemalon. Ena ada kan hana kemalon. Segala gedanya penafi sesuatu, bertata ohile pu sesuatunya. Berarti untuk gedanya tepu makna buta hana kemalan, harus gedanya fikirkan elek pu kemalan. Kenapa kan? Hana mungkin tak penafi sesuatu, menye sesuatunya han gedanya tepu. Berarti ketika tak penafi sesuatunya, maka berarti payah buta depu le apa itu sesuatu. Ini buku nak tarik tentang besar. Apanya terahnya? Agaknya macam. Kamu boleh? Bangka. Nyenal lihat telah turah tu mah. Bak ladim. Libak ladim kemalan bagi buta. Orang turah pun tak menau. Orang yang buta dia kalah dengan mata hati. Tu berkata dia orang yang buta ladim kemalan. Kanyam dia berkahanan. Yang perlu pegah berarti kalimat besar. Kalimat. Basar dengan amyun. Amyun buta. Nah, tapi gedanya baru tadi temike pu makna buta. Buta tu puile pu makna kemalon. Kamat? Ratna lagi tak ada pu belagian. Karena wate gepegat pengertian buta adamul basar amma min sya'nihil basar. Ana contoh pun contoh. Contoh mesti draw ni sam. Contoh mesti draw ke hana depu. Mesti ha doh telur gulung. Nah. Tambahlah. Ukilun misam. Ajak abang gede tak? Kablo telur gulung. Nah. Ajak abang gede hawa ajak dia. Dia kalian warga tahu tak tanya yang tan ngap pegah you nu awoi rumah no. Tunggu. Hanai mekat telur gulung. Gambar hanai mekat telur gulung. Lo kan kau pernah ya? Tanya yang mana? Mandro ke nakaturi telur gulung. Hei, handuri. Apa je pegahana? Ya kan? Karena sesuatu yang gedanya pegahana, segolong tak pegahana perkaranya, buta tu ohile pu perkaranya. Buta mana buta? Makna buta adalah hana kemalon. Bakzat yang tabiat kemalon. Apa? Yang mana buta? Berarti gedanya yang temike makna buta, hana bisa mengetahui makna buta yang seutuhnya pe makna buta, menye gedanya hana tak temike pe makna kemalon. Berarti
antara kemalan dengan buta lazim. Lazim dalam dihin. Kemana lazim dihin? Getanyo yang temike makna buta, payah temike makna kemalan. Karena watai gepegat tarikh buta, hana kemalan. Keban tak pun api kemalan, menya kemalan hado. Tapi pada alam nyata, kemalan dengan buta dua perkara yang saling bertolak belakang. Menentang dua anak-anak ladin. Kata? Ya, benar. Kah? Malau. Latin pun tengok Latin. Latin bak dihin mentang. Latin bak dihin mentang. Contoh ji kemalan bagi buta. Kah? Kemudian lazim yang kedua, lazim pada kharit mentang. Lazim cuma pada alam nyata. Hana lazim pada akai. Contoh. Contoh lazim hitam bagi gagak. Lazim hitam bagi gagak. Benar. Gagak maldum, hitam lazim. Pada kharit setiap gagak pasti hitam. Sehingga warna hitam tak bisa dipisahkan dengan gagak. Bak karet pada alam nyata. Tapi dalam dihen kedanyo, lam ulianyo. Lam dihen kedanyo yang namanya gagak hana mesti berwarna hitam. Karena dihen kedanyo, akal kedanyo bisa untuk memikirkan yang bahwa gagaknya warna merah. Ingat kita mikir. Contohnya ipusong. Betul hitam. Doa tu mikir lot tu mikir. Nyum pusung putih ke nyohi. Dia tu mikir kah? Ya kan? Tapi pada alam nyata ipusong hitam. Kamu kan? Ipusong hitam. Mak alam nyata. Kamu kan? Tapi lam ulelun. Mana? Lam ulelun bisa untuk berpikir membayangkan ipusong putih lagi nyohi ipusong putih. Tapi nak kejadian mak alam nyata. Hana ba alam nyata tak kena ipusong langsung warna hitam. Apa kan? Ya, man. Ya ke Latin. Latin pada kharit menteng. Ba. Apa lah? Kalau ke. Tak ngerti leh. Hai lading dia tu. Latin kemalan bagi buta. Nah pemirsa,
pasukan. Pasukan tinggal di tubuh. Yang bertahan. Yang bertahan tampil di tubuh yang kenyo imong ro mau. Lain ada ho dong. Bang. Ladim perhatiin. Jadi ladim ba'dihin, ladim ba'akai danyo. Ladim perhatiin kun. Ladim ba'akal gedanyo. Nya ladim ba'dihin. Di ba'akal gedanyo wate tersebutkan put kapasti genap. Berarti genap itu sesuatu yang lazim lam akal gedanyo wate tersebutkan put. Sehingga ketika gedanyo tabayangkan makna put langsung terbayang kepada genap. Ba akal. Di secara akal wate gedanyo temiki makna put langsung terbayang kepada makna makna di genap. Keladim ba'dihin, ladim ba'kai. Ya, benar. Maknanya cek urol na.